Nieustająco zapraszam Was do udziału w najnowszej edycji Trójboju Kaszubskiego. 3-osobowe drużyny biegają, kontaktują się z używkami, inhalują jod sportu gdańskiego. Będzie nam szalenie miło, kiedy pojawicie się tego 21 lipca, bo nie tylko rekreacja, nie tylko używki, nie tylko poważne chlanie przyrodnicze, ale także duża porcja cudownego trójmiejskiego rock'n'rolla. Przypomnę, kto zagra: Pan Biedronka, Obywatel Piszczyk, Mamoń, no to Kako, Padam, Karski, Duet Grębina, Kapela Słodki Free City, Stompers, Noworodkens, Ortalion, DJ Szneptuch. Ja także będę z Wami jako bękart Odyna i Portowej Dziwki. Przypomnę, 21 dzień lipca, sobota od 12 do końca świata. Będzie pięknie, oni też tam będą. Dobra, zapraszam.